my gengs, my boy? Welcome back with me, Rinaldi Gilbert. Amper Mati is back, bitches! Hah? Bagaimana ngoni pe kabar, my gengs, my boy? Semoga ngoni baik-baik saja. Seperti biasa, tong mo kase inga pa ngoni, jangan lupa ya, cuci tangan ya. Cuci tangan ya, supaya ngoni sehat-sehat, eh. Dengar. Jaga jarak, eh. Kalau mau keluar rumah, pake masker, jangan ngoni amper mati, ya. Jadi, kenapa saya tertawa menghadap ke bawah? Karena memang itu ada orang di bawah sana, asik deh. Dan tidak perlu berlama-lama ya. Tapi kenapa kita pe video amper mati semua kita hapus kecuali satu? Karena YouTube sekarang depe peraturan sangat ketat, kasiang, my gengs, my boy. Dan kita mau kase maso sekarang amper mati yang lebih soft, yang tidak terlalu brutal ya, yang memang bisa dinonton oleh semua kalangan dang, my gengs, my boy. Jadi tidak perlu berlama-lama, langsung saja torang jump into it. Aha. Ini ada chopper ya. Ada apa ini? Ayo tuh, oh, ho, ho. Bapa sombayang. Listrik. Ada listrik, saudara-saudara. Bagini ta strom. Samua di bawah meninggal. Amper mati. Aha. Motor ini. Hey, somebody say. Hu, ha. Hu, ha, hu, hu, ha. Hu. Bagini meninggal kana. Amper mati. Oke, ini di pesawat ya. Pesawat masih diam ini. Ada apa ini? Oke, pesawat sudah jalan. Pesawat sudah mengudara. Bagaimana, sudah di ketinggian berapa ini? Eh, pica kaca. Ah! Mayday! Eh, ada burung. Ada burung, saudara-saudara, yang menggelantungan. Ada burung, ngoni lihat eh, bulu-bulu burung eh. Napa dia sebut? Aduh, kasiang, bukan main dang. Bae le di ketinggian yang masih rendah ya, saudara-saudara ya. Aduh, meninggal eh, darah-darah di pinggir. Aduh. Amper mati. Dan ini dorang dua berdiri di dekat lava gunung ya. Cari mati atau apa ini? Dari itu dok bukan air es, eh? Itu lava gunung, panas ya. Hot, bukan hot lady, bukan hot man, tapi hot water, hot dari gunung. Cari mati ini depe nama. Eh, merah-merah ini. Bukan main dang cari mati. Oke, mobil berkendara dengan normal. Ho, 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 ho. Ho, amper mati. Bae selamat, bae ada palang-palang tu oto. Dia kok ada yang sepeda no. Aduh, dia bermain dengan mulut buaya. Dia badekat di situ, ngana cari mati, bet setang. Cari mati ngana. Kiapa ngana bermain deng buaya? Lebe bae ngana bermain deng caca, bifi, dorang santai, saudara-saudara. Dorang santai, memang ada buaya. Itu bukang gurita. Dia di aer sama-sama deng buaya no. Eh, eh, oh, oh. Hah? Sana, Hesti. Hah? Ke sana kau. Ini penyelam deng buaya dang. Ini cari mati. Dia tatawa. Eh. Bermain-bermain deng kematian. Oke, ini di apa ini? Bandara kah ini? Atau di mana kah? Oke, biasa-biasa saja, tidak ada aktivitas yang membuat maut. Oh, kebakaran! Ada apa ini? Ho, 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 ho. Bermain deng fire kan, eh? Apa itu, power bank? Oh, power bank itu, itulah sangat berbahaya membawa power bank ya, saudara-saudara ya, menyebabkan dia seperti gasing, berputar-putar dan menyebabkan kita akan kebakaran hangus pantat kita. Kalau itu depe nama masih jauh dengan kematian ya, hanya hangus di pantat. Oke, ini di tempat bersalju ya, winter-winter ya. Oke, berseluncur dengan biasanya, selayaknya orang ski ya. Ada apa ini? Dia menghadap ke, oh, hei, ha, ha! About 25 second after the fall, oke? Masih hidup dia? Ya, masih hidup. I landed on my back. Oh, dia mendarat deng depe tulang belakang. Masih hidup. Memang hampir mati. Masih sehat, eh. Seakan-akan tidak terjadi apa-apa. Tinggi sekali dang dia jatuh sana, eh. Oh Tuhan. Kong mana depe seru dang ini? Cuma bagini. Tidak terjadi apa-apa. Oh, hesti. Ih, oh, ih, oh, batu. Aduh, ih. Oh, oh, oh. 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 Dokoke itu. Aduh, masih hidup. Masih hidup dia. Masih hidup, saudara-saudara. Hampir mati. Ngoni lia kwa, eh. Ini di gunung dang ini, tinggi sekali di bawah, eh. Eh, kong dia ke bawah. Ah! Bapa sombayang, tolong, haleluya. Oh. Oh, tinggi sekali itu. Batu. Oh. Oh, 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 oh. Oh. Maniso, maniso gatal cari mati ngana anak. Bae masih hidup, hampir mati. No, wait, don't go yet. Whoa, hey! Apa ini? Oh, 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 oh. Hampir mati. Oke. Oh! Oh! Memang ngana cari mati, ai. Hih? Tatabrak bagini ngana jadi bubur ngana. Di mana ini? Pesawat ya? Oke, ada apa dengan pesawat ini? Mogok atau gimana? Dia sudah melambaikan tangan itu? Apakah mogok? Ada pesawat di belakang sana! Wuh, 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 masih hidup. Wuh, wuh, you okay? Tetap oke. Hampir mati. Kenapa ada orang menyeberang di rel kereta dan depe sepeda tatinggal di rel, kong itu kereta di sana dang dia, eh, capat-capat jo ngana se pindah ngana. Aduh, slow sekali. Dia ada ator depe barang itu kereta so dekat setang bajao ngana. Wuh. Wuh. Bogo-bogo pongo. Oh, dia pake headset situ, anjing putar itu binatang deng dia. Bogo-bogo pongo pake headset cari mati, hampir mati memang. Jadi mungkin begitu jo ta pe video kali ini ya tentang hampir mati kali ini, saudara-saudara. Nantikan video-video berikutnya ya. Tetap stay safe everybody. Video ini mengajarkan kita untuk tetap selalu bersyukur atas nafas yang ada yang diberikan oleh Yang Maha Kuasa ya, my gengs, my boy. Jadi begitu jo ta pe video dan dadah. LDR, LDR, LDR. Pertama, for ngoni laki-laki yang babataria, kita kok setia. Kita yang paling sayang ta pe maitua. Nda akan pernah kita mo tergoda. Kita selalu pentingkan hubungan, nda pernah hal-hal laeng. Pokoknya cuma ta pe cewe yang kita pentingkan. For ngoni laki-laki yang bilang bagitu, ngoni belum pernah rasa LDR, kang? Ngoni belum pernah rasa tu mo bakabar sama deng minum obat 3 kali 1, anjing. Kalau pagi musti pagi, my love, jangan lupa sarapan. Siang, siang, my love, jangan lupa lunch. Malam le bagitu, da beking apa? So pulang kerja, sayang, jangan lupa dinner, ya kan? Ayo dinner bagaimana? LDR. Musti baku telepon, nyanda puas baku telepon, musti video call. Kong ngoni bilang mo bajalang, mo bakaki gatal. Tidak semudah itu, Vence. Ngana musti balapor dulu mo bajalang, mo ba apa, deng sapa, mo ka mana, berapa lama, di tampa mana, tampa apa itu. Coba ngana video call, coba ngana live location. Foto kirim, sapa-sapa di situ, video panjang, kamera muka, kamera belakang, samua pokoknya musti ngana kirim, musti lengkap itu informasi. Berani salah satu informasi tadi ngana tatinggal satu, jangan harap dia percaya. Ngana so kirim samua kong ngana nya kirim video, jangan harap dia percaya. Ngana so kirim samua kong ngana nyanda kirim foto, jangan harap dia percaya. Ngana so kirim samua kong ngana nyanda live location. Oh, itu yang paling-paling parah. Ngana kira dia mo percaya? No salah-salah, so bagitu. Perempuan juga butuh kejelasan, alright? Kong jang berani ngana jual-jual tamang pe nama mo kaluar. Eh, jangan berani. Kita so bahas tu parampuang pe pangmaraju bagimana. Jadi tetap sabar, kalau ngoni sayang kasih info yang selengkap-lengkapnya, ya kan? Kalau ada laki-laki yang dapat bertahan deng hal begitu, fix parampuang gate. Ika pa dia sampe mati, ika.